Amore, ho comprato questo, ho comprato questo, ho comprato questo Dica, una birra e una patata per favore Sì Ma no, farmi le Vabbè vabbè, aspetta, dai, questo è coca Ma Rucci, stai caldo Guarda, diamo l'amme Per mettere i patatini, non c'è l'amore Ecco a lei Ecco a lei la ringrazio